Bismillahirrahmanirrahim. Di kali ini Maulana ingin mendengarkan kepada sahabat-sahabat cerita manfaatnya atau keuntungannya khidmah kepada kekasih Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh guru mulia Al-Habib Umar bin Hafidh pada tanggal 3 Ramadan 1441 Hijriah di majelis Rohah yang ketika itu juga Maulana hadir di majelis tersebut. قال صلى الله عليه وسلم إن عابد من عباد بني إسرائيل مر في السفر مر بصحراء وانقطع عنه الماء اشتد عليه العطش فوقع. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa seorang yang ahli ibadah dari Bani Israel lagi safar dan dia lagi jalan melewati padang pasir, dan ketika itu bekal air yang dia miliki telah habis. Akhirnya dia sangat kehausan sekali. Saking hausnya dia pun tidak kuat lagi, maka dia pun jatuh pingsan. فمر رجل فاسق عاصي من عصاة بني إسرائيل معه ماء وعلى دابة رأى سواد إنسان قرب حصل وعرفه هذا عابد. Kebetulan lewatlah ketika itu seorang yang fasik, banyak maksiat dari golongan Bani Israel, dan dia mempunyai air. Ketika itu dia berada di atas tunggangannya dan dia melihat dari jauh seakan-akan di situ ada manusia. Maka dia pun mendekatinya. Ternyata setelah dia mendekati, dia kenal dengan orang itu yang pingsan. Ini adalah orang yang ahli ibadah. فقال هذا من العطش أغمي عليه الآن إن سقيته تعرضنا للعطش. Maka orang fasik itu berkata, pasti dia ini pingsan karena saking kehausannya. Dan sekarang jika aku memberikan air yang aku punya kepadanya, bisa jadi nanti di perjalanan aku yang kehausan. وإن تركت هذا الإنسان رجل صاحب علاقة مع الحق إنسان عابد تركته في هذه الحالة ما أظن يرحمني الله بعدها أبدا ولا عاد بتقع لي رحمة من الله ولا عاد بتقع لي إلا. Dan jika aku meninggalkan ahli ibadah ini dalam keadaan pingsan, saya yakin Allah tidak akan memberikan rahmat kasih sayangnya lagi kepada aku, karena aku telah meninggalkan hamba kekasihnya di dalam keadaan pingsan. فآثر أن يسقي فخرج الماء قطر قطرات قليلة في فمه ما ينجو لأن المغمى عليه من العطش لو سقي يموت فقطر في قطر حتى تراجع السوافة سقاه. Maka dia pun mengorbankan air yang dimilikinya itu. Maka diambillah airnya. Lalu diteteskanlah mulut ahli ibadah tersebut setetes demi setetes. Karena jika orang pingsan, jika dikasih minum sekaligus secara banyak, itu bisa membuatnya menjadi meninggal. Maka ditetesilah sedikit demi sedikit hingga dia mulai agak sadar, dan akhirnya dia sadar. Setelah sadar, ahli ibadah ini meminum air dari ahli fasik tersebut. قال صاحب فإذا كان يوم القيامة أمر بذلك الفاسق إلى النار قال فتأخذه الملائكة النار فيرفع له صاحبه الذي سقى يقول قفوا يا فلان يقول نعم. Rasulullah SAW bersabda, nanti di hari kiamat orang fasik tersebut mau dimasukkan ke dalam neraka. Maka malaikat neraka pun menariknya untuk masuk neraka. Sedangkan ahli ibadah yang pingsan tersebut diangkat ingin dimasukkan ke dalam surga. Orang fasik tersebut berkata kepada malaikat, tunggu dulu. Lalu dia memanggil ahli ibadah tersebut, ya fulan. Ahli ibadah tersebut menjawab, iya. يقول ما ترى ما بي ما تشفى عند الله قال من عندك قال لي سقيتك حصلتك في القلوب يقول الملائكة كفوف فتقف يقول يا رب إن هذا أثرني في يوم كذا بالماء الذي كان معه وأعطاني وسقاني فإن كان لي عندك وجه شفعني فيه الفيات الندم الله خذ بيدي أدخله معك الجنة. Ahli fasik berkata lagi, bisakah kamu mintakan syafaat kepada Allah untukku agar aku dibebaskan dari neraka? Ahli ibadah berkata, siapa kamu? Ahli fasik berkata, aku adalah orang yang dulu di dunia memberikan air kepadamu ketika kamu pingsan di padang pasir.
ahli ibadah berkata kepada malaikat, "Tunggu dulu, jangan bawa aku masuk ke surga." Lalu ahli ibadah meminta kepada Allah, "Ya Allah, ini adalah orang yang dulu di dunia telah mengorbankan airnya untukku, telah memberikan airnya kepadaku, padahal ketika itu juga dia memerlukan air tersebut. Jika aku mempunyai kedudukan di sisimu, maka aku meminta kepadamu ya Allah agar ahli fasik tersebut dimasukkan ke dalam surga." Maka Allah menjawab, "Ambillah dia, peganglah tangannya dan masukkanlah dia ke dalam surga." قال فتنفرد عنه الزبائن يتركونه يبعدون يخلونه يمسك بيده هذا الرجل الصالح ويدخله معه إلى الجنة. لا إله إلا الله. Maka malaikat-malaikat neraka yang ketika itu memegang ahli fasik melepaskan ahli fasik tersebut. Lalu ahli ibadah pun mendatangi ahli fasik dan memegang tangannya dan membawanya, memasukkannya bersama dia ke dalam surga. La ilaha illallah. فإذا كان هذا في الأمم السابقة فكيف في هذه الأمة من ختم صالح وعارف ومقرب ما بتقع شرده وخله وحده وكله إلى النار. لا إله إلا الله. الله يرزقنا محبة الصالحين وخدمتهم. Jika ini terjadi pada umat-umat sebelum diutusnya Nabi Muhammad SAW, bagaimana jika di umat Nabi Muhammad SAW? Pastinya barang siapa yang berkhidmah melayani orang soleh, berkhidmah kepada orang yang arif billah, orang yang kenal Allah, orang yang dekat dengan Allah, pastinya dia tidak mungkin ditinggalkan begitu saja lalu dia masuk neraka. Tidak mungkin. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah kecintaan kepada orang-orang yang soleh dan khidmah melayani mereka. Amin ya rabbal alamin.